Hello bhei lok, juju tomare bekkunore. Te ecche aro tomaidu arokko nuo upcoming gaan share guribatte jangor. Gaanno nangan olode MKC Music Creation se channel-o release oye teaser-an. Gaanno nangan olode Agartala Sohorot. Gaanno thebakke ole Rimi Chakma ar Bishal Chakma. Gaanno jodo boda guri dol obo parapang. Gaanno teaser-anot hono lyrics nei, direct music-ko loi teaser banei don. Aja gorong gaanno hamakkai dance type-or obo. Te jei sale gaanno teaser-an ekka hiju seyoi. Te ei gaannot ami nuo choreographer digibong Sulabh Chakmare. Te dance-ani aja gorong tar dol obo. MKC Music Creation se channel-ottun ibe second gaan odo jar, hamakkai support guribagoi gaannore. Agartala Sohorot gaanno title-an suninei mottun gaanno sunibar mone hor. Te bhei lok, tomaidu gaanno henjan lagibo hamakkai comment guri janiba. Te ei gaanno link-an tumi description-ot pei jebagoi, hamakkai check out gocchogoi, gaanno teaser-an ekkena ole sei ecchegoi hamakkai guri. Te bhei lok, ecche ei video bo tomaidu henjan lakke, video bo dol lagedele hamakkai channel-lo subscribe gurinei video bo like guri di juba, dega obong arekko nuo video-t.